Maŋtsɛmɛi fɛɛ ni batsɔ shia nɛɛ kɛ wɔ, mɛi fɛɛ ni baaya gbonyo nɔ. Naa nɔ ta wɔ fɛɛ, shia fɛɛ ni baaya gbonyo nɔ. Wɔyɛ fɛɛ ni baaya gbonyo nɔ. Mɛni ji nɔ ko? Tɛnɛ wɔ kusum wa, osi ahene. Ŋmɛnɛ, wɔsha lɛ wɔ jaase. Wɔkɛ dani shishi, ni shi ajɔ, ni mla akwɛ. Wɔda fi nɔ fɛɛ wɔfee. Agoo. Agoo. Baamanya. Mɛni so? Nuumo ewie. Eba ee! Eba ee! Yaa! Oshɛ wa! Ehiɛ! Akɛ jua ashwie shi. Nuumo, efa kashwie shi. Kashwie shi lɛ otswa. Nuumo, yɛ nɔ kana, wɔsi naa fɛɛ. Yoo, yoo, otswa ni pray. Otswa ni pray. Wele mɔ daa nɔ, ni kashwie shi, bɛ shwie shi. Aya, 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 British. Shall we pray? In all humility, shall we just bow down our heads unto the Most High God? Let's pray. Our Lord and our God, indeed all praise, all glory, all honor is due unto you. We say we thank you. We thank you for this day. We thank you for the gathering of your people. We say we give you all the praise and all the glory. We pray committing this meeting into your hands. We invite your Holy Spirit to be here with us, even as we watch on with these ceremonies, O Lord. Father God, you appointed a day such as this. And as we commit these proceedings into your hands, we know that you will watch over them and everything will go well and in order. And at the end of the day, we shall receive all the praise and all the glory. We thank you for everybody that is gathered here. Let all that have come be blessed in the name of Jesus. And now we come against whatever is not of you, O God. We bind it up in the name of Jesus and say, God, be glorified through all of this. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Agoo, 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 agoo. Tswa omanye abla o. Tswa omanye abla o. Kɛ obe afee kome. Tswa omanye abla o. Ni mɛi kɛ nɔ ni tsɛ mɛi kɛ ni mɛi, ɔbɔ ni mɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Wɔkpa yɛ kpa, mɔ fɛɛ mɔ tsu aba biɛ. Wɔba ni fɛɛ kɛba. Kɛ ni Kinkawe, kɛ Asafoiatsɛmɛi, wɔyɛ fɛɛ ekome. Ina ni osia ni ele ma kuta wute. Ni wɔbaatsi Osu lɛ yi ni. Kɛkɛ ni wɔmiikpa fai. Koni akute koko ni yɛ fɛɛ. Ni wɔbaatsi. Wɔbaatsi lɛ wɔ. Egba! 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 Agoo, tsɛkɛ binii. Agoo, tsɛkɛ binii. Wɔbaada mɔ fɛɛ mɔ ni jɛ shɔŋŋ kɛ kpakpa. Ni mɔ jɔɔmɔ naa. Be babaoo ni wɔbɔ nibii krɔ. Yaa ni, sa ni yɛ ni. Mɔ jɔɔmɔ naa. Nsɛ so age ho ne kɛ hɔ. Wɔnyɛ kɔtu ntsumɔ. Ije naa, mɛni ji be ni wɔmaŋ adi. Wɔsha lɛ wɔwo jaase lɛ. Shi ni wɔsha lɛ wɔwo, shi ni wɔwo lɛ ji. Osu eko bɛ feemɔ kɛ kpejɔlɛ, wɔkɛ lɛ ta. Koni nibii fɛɛ ni etɔtɔ. Ni Osu etsɔ gbɛ ko kwraa ni ayeɔ. Efee sɛɛ ako. Wɔyɛ hiɛnɔkamɔ kɛ hemɔkɛyeli ni yɛ mli. Akɛ dani abaata jaase lɛ, ni abaatsu nitsumɔ. Osu akutsei krokomɛi ni eshwɛ fɛɛ baakɔ wɔmuma ni wɔbu lɛ, ni amɛbu, ni amɛfee ni fee kɛ tɔ ni aba. Miida asafobii waa kɛ ekomefeemɔ ni amɛfee, ni amɛkɛtswa Kinkawe kɛ Osu lɛ maŋ. Nakai nɔŋŋ wɔmiida wɔyei waa shi. Akɛ amɛbɔ mɔdɛŋ waa, akɛ nyɔɔŋ kɛ fane fɛɛ kɛ atsa amɛ, amɛtsuɔ amɛ. Agbɛnɛ miida Osu bii fɛɛ shi kɛ jaase wulɔmɔ, jaasetsɛ, jaasenyɛ, kɛ wɔ jaasebii fɛɛ, kɛ Osubii fɛɛ, baalɔlu ahe shidaa. Wɔmɔ shidaa hu wɔha Mister Bikolo. Akɛ lɛ hu ekɛ ehe ŋmɛ shi eha Osu lɛ. Lɛɛlɛŋ kɛ oyɛ maŋ, kɛ maŋ mli jɔ pɛ, kɛ oyɛ maŋsɛɛ, kɛ bo ona fɛɛ. Wɔda mɔ fɛɛ mɔ shi. Wɔmiitswa omanye aba lɛ. Ale nɔ, kɛji nyɛ shɛ gbɔmɔ, ni wɔha jaase, kɛ mɛi ni eba mli shi yɛ biɛ, gbɛ gbɛ. Agoo. Tsɛmɛi, ekwɛ mi akɛ shi wɔta nɛɛ. Nyɛ wɔtsu nii nɛɛ, ni wɔkɛ wɔ, wɔtsɛ, ni etsɔ esɛɛ. Wɔkpa mɔ fɛɛ mɔ fai, ni wɔshɛ, wɔkpe shi, kɛtswa ko ni wɔfee a minute silence. Wɔha wɔnuumo lɛ, ni etsɔ esɛɛ, ni ji Nii Okai Kinka. Nɛkɛ nɔ ko bɛ feemɔ nɛɛ, lɛ bɛ gbɔmɔ nɛɛ ba. Gbɔmɔ ji, beni mli ni afi lɛ shi je ni ji on the 1st, on the wiemɔ ni lɔri afi nɛɛ, afi ya ekpe. Ikwɛ bɔ ni obaanyɛ otsɔ ni obaafee lɛ. Shi wiemɔ ni bi ha bo lɛ, ikwɛ mɔ bɔ ni obaafee. Daa shi, ni ŋmɛnɛ ni wɔshɛ lɛ. Makpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Wɔ fɛɛ wɔwo a minute. Wɔkɛta. May the soul of Nii Okwei Kinka Dowuona the sixth and the soul of all departed ones of the Osu community rest in perfect peace. Amen. Wɔyɛ kusum, gbɛjianɔtoo ni kɛji ato numɔ ni abaasha lɛ awo jaase lɛ mli lɛ, ni afeɔ. Ejaakɛ wɔkɛ mɛi weku lɛ, wɔbaakpa fai koni agbɛnɛ nitsumɔ, wɔtsu koni agbɛnɛ wɔya. No, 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 no. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ni mɔ yɛ, kɛ ato numɔ ko lɛ, so yɛ ni ato. Fɛɛ kɛ nyɛmɛi, tsɛ bashi lɛ. Kɔ na, amɛnyɛ amɛkɔ amɛfu. Amɛnyɛ amɛdaa dɔkɔdɔkɔ. Kɛ teni, kɛ biɛ, kɛ teni, kɛ amɛkase bish kɛ amɛ wine, kɛ nɔ ŋɛ ni kanu. Amɛ whisky. Kɛ nɔ ŋɛ ni kanu. Nɔ ni kɛha jaase lɛ, obi wɔkɔ. Nyɛfainɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Eka agoo. Nuu bɔ ni jaase lɛ, ni ji wɔtsɛ Nuumo, ni wɔtsɛɔ lɛ Osu Ahene. Lɛɛlɛŋ, be saŋŋ ni wɔkɛɔ lɛ akɛ Osu ejɔ. Ni kɛji ato numɔ ko lɛ, ato bo ni obaasɔmɔ yɛ ekomefeemɔ kɛ nɔyaa. Nakai ji blema bii lɛ, bɔ ni amɛje shishi ni wɔbanina. Shi ŋmɛnɛ, wɔmusu lɛ hewɔ ni wɔfeɔ nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ. Shi ohe lɛ, wɔloo kɛ okɔmɔ ja hewɔ bleɔ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɛkɛ nii nɛɛ fɛɛ hu wɔsɛɛ. Wɔmiifee Osu lɛ fɛɛ ekome. Bɔ ni afee ni bii kɛ hɔi ni baa yɛ sɛɛ, amɛna nilee kpakpa ni amɛda yɛ mli. Hewɔ ni wɔba biɛ nɛɛ, ni Osu Ahene ehiɛ edaaŋ ni ji jaase lɛ. Akɛ jɛmɛ mɔ ko fɔ lɛ, ni ji Nii Osu Ahene mɔ ko fɔ lɛ, ni ji Nii Omaabo Tuutu. Ekɛɛ ehiɛ daaŋ, ni ji biɛ adeka enyɔ. Ehiɛ dɔkɔdɔkɔ, adeka enyɔ. Ehiɛ Tete Pɔnshɛma, ni ji Castle Bridge, tɔ etɛ kɛ nɔ whisky, ni ji nɔ mima, ni ebaha jaase lɛ. Akɛ ayekoo kɛ enɔ ŋmlɛ kɛ otele mɔ ko jatsu kɛ oba lɛ sabla, ni ekɛbaha tsɛmɛi ayekoo. Bi ni wɔkɔ amɛ. Daa, tɔ enyɔ. Kɛ amɛfu mi, ɛnu asha ni ni. Enɔ kɛ etsu. Wɔmiikase nii. Nyɛnu bɔ ni Nii Osu Ahene kɛ shia bii fɛɛ kɛ sɛɛbii kɛɛ. Lɛɛlɛŋ ŋmɛnɛ asha lɛ awo jaase lɛ. Ni jaase lɛ kɛ obote mli lɛ kusum ni yɔɔ no efee lɛ, ekɛɛ ehiɛ biɛ tɔ adeka enyɔ, kɛ mineral adeka enyɔ, kɛ Castle Bridge tɔ etɛ, kɛ nɔ whisky, kɛ nɔ ŋmlɛ, ni ekɛbaha jaase lɛ. Wɔ jaase lɛ fɛɛ kɛ ŋkɛɛ nyɛ akɛ nyɛyiwaladɔŋŋ oo. Yoo, tsɛmɛi. Ejaakɛ enɛ wɔshɛ agbɛnɛ. Ejaakɛ wɔsha, wɔshɛ agbɛnɛ, agbɛnɛ wɔwo jaase. Agbɛnɛ kome, jaase lɛ lɛ kɛ yenu. Lɛ jɛ lɛ. Bɔ ni maŋ aka shi ha. Fɛɛ wɔfee shia mli. Wɔfite wɔ gari. Ŋmɛnɛ wɔtoto wɔ atrɔ. Kɛ wolɛ toto amɛ atrɔ pɛ, ejajemɔ jeee gidigidi. akɛjajeɔ atɔ̃. Ti tsui shi blɛoo, dani wɔda. Ŋmɛnɛ ni ebafata jaase lɛ he, ele akɛ shi nibii ni etɔtɔ fɛɛ bawa ni akɛjaje. Sɛɛ yooyomɔ akɛ, wɔnu kuma akɛ Ghana ena independence lɛ, no tsɔɔ akɛ bɛ Ghana eye nɔ kpaa, ja Africa fɛɛ eye. Wɔto bɔ ni awieɔ, ŋmɛnɛ Kinka We, he ni wɔshɛ nɛɛ, sɛɛ ko ni fɛɛ. Wɔda Yehowa shi, wɔda wɔyiniji ashi akɛ shi amɛwo wɔ mumɔ yiwala, wɔnyɛ wɔkɛsu nɛkɛ nitsumɔ. Bɛ nitsumɔ ni ka wɔhiɛ, agbɛnɛ, wɔ Kinka We jaase lɛ kɛ fɛɛ ni, agbɛnɛ wɔsa wɔkpeke shi. Ejaakɛ shi atɔ̃ ni wɔtɔtɔ, wɔ fɛɛ wɔfata he, wɔtɔtɔ. Wɔbaata mli kɛya akutsei amli. He ni naagbai kɛ nibii lɛ fɛɛ yɔɔ, ni wɔkwɛ, ni wɔjaje fɛɛ. Ni yɔɔ akɛ shi, ni wɔje shishi pɛ, ni wɔshɛ nɛɛ, ni wɔnyɛ, ebaanyiɛ wɔhiɛ. Ni wɔbaatsu nɛkɛ kusum nɛɛ, bɔ ni afee ni Osu lɛ, eko sɛɛ baadamɔ enyɛ. Wɔjɔɔmɔ fioo ni kɛ lɛ. Shi gbɛ ko lɛ, kaaje kome, wɔle lɛ kɛ. Etswa omanye aba. Otsaame yɛ biɛ. Otsaame yɛ biɛ. Bɛ fioo ni jaase naawielɔ wie kɛ. Ekɛɛ wɔ fɛɛ esa ni wɔfee ekome, ni wɔkɛtswa Osu lɛ omanye. Yoo, bɛ fioo ni wie. Yoo, eshɛ. Kɛtsɔ nɔ, ni okɛɛ lɛ akɛ shi wɔmiida lɛ shi jogbaŋŋ kɛ nɔ kpakpa ni jɛ daa. Wɔkakɛɛ ni wɔfee efeemɔ, shi moŋ wɔya wɔhiɛ, ni duromɔ ni shi duromɔ eshwie wɔ fɛɛ wɔ. Tswa ni omanye aba. Fioo ni amɛya, amɛkɛɛ ekɛɛmɔ kɛ feemɔ, wɔkɛ jaase fioo ni amɛ. Yoo, otsaame. Otsaame yɛ biɛ. Otsaame yɛ biɛ. Abɛ, jaase lɛ kɛ etsɛ nyɛ ja kɛ, bɛ, wɔ, ni osi ayi ni nyɛkɛ lɛ ba. Obaasumɔ ni wɔnu lɛ hu egbɛ. Nuumo, bɛ bɔ ni hiimeji lɛ ye amɛgbɛ, amɛkɛɛ nɛ, amɛkɛɛ onu yɛ fioo kɔmfɔ anu. Wɔbɛ bo diɛŋtsɛ. Ejɔɔ naa, koni nɔ ni obaakɛɛ yɛ fɛɛ gwa ni yɛ, koni ebo jogbaŋŋ. Wɔmiiba bo. Agoo. Ekɛɛ amɛ. Agoo. Amɛ. Bɛ tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Miiba nyɛdɛŋ omanye. Miiba nyɛdɛŋ omanye. Miiba nyɛdɛŋ omanye. Ŋmɛnɛ ashi mɛɛ? Ŋmɛnɛ Soo. Niimɛi asoo. Naamɛi asoo. Ŋmɛnɛ efeɔ mi akɛ eji Osu kitakamɔ gbi, ni ji Katamanso. Ekaiɔ wɔ nibii babaoo. Lɛɛlɛŋ, ekaiɔ bɔ ni fee ni wɔkpɔ wɔsɛi kɛ wɔmaŋ. Ekaiɔ akɛ ekomefeemɔ nɔ bɛ. Ekaiɔ akɛ kɛji aleee nɔ ni akɛ gbɛhe ko aha wɔ, eji sɔɔmɔ, shi ejeee maŋ nɔyeli. Nɔtsɛmɛi, amɛbaho amɛtee. Wɔ mɛi ni eshwɛ ni ashi wɔ, wɔbaatsu wɔgbɛfaŋ nɔ. Wɔsɛɛ ko kɛ wɔbɛ biɛ, ni wɔnina hiimeji lɛ, ni wɔna akɔntaabuu, ni wɔkɛya, wɔkɛbua. Shi fɛɛ kɛ fɛɛ, Tsɛ Ofe lɛ ji yitso. Lɛ ji mɔ ni enyiɛ wɔmli fiofio. Jeee wɔsuɔmɔ, jeee wɔdalɛ, jeee wɔtilɛ, jeee wɔyiŋtoo lɛ, shi Yehowa Zebaot Nyɔŋmɔ, Kristo, wɔkpɔlɔ kɛ wɔyiwalaherelɔ, lɛ esuɔmɔ naa ni ŋmɛnɛ wɔbashɛ biɛ. Ejɛ wɔtsui ni wɔŋɔ wɔkɛ. Ŋmɛnɛ kɛji mita jaase lɛ hiɛ, miikɛɛ akɛ lɛɛlɛŋ, etsɛ kutsɔ yɛ be kukuoo mli lɛ, mikɛɛ nɔ ko, miwie wiemɔi. Ejaakɛ ekolɛ nɔ ko yaŋɔɔ minaa, aloo ekolɛ mi hu miyanuuu nɔ ko shishi. Miwie wiemɔi, mikɛshi jaase lɛ. Ŋmɛnɛ, mishi ni mita yɛ biɛ nɛɛ, miikpa jaase lɛ fai. Nɔ ni mifee ni egba jaase lɛ naa, ni ehako ni jaase lɛ aye emuu ni enyɛ eye ehiɛ, amɛŋɔ amɛkɛ. Nakai nɔŋŋ, yɛ mishitamɔ nɛɛ mli lɛ, mi hu minu nibii babaoo. Shi miikɛɛ akɛ, mikɛ mɔ ko bɛ biɛ. Yehowa ji mɔ ni lɛ diɛŋtsɛ ekwɛɔ wɔtsui nɔ ni sa ni efeɔ. Kɛji miyɛ mɔ ko yɛ mitsui mli lɛ, miboteŋ shia nɛɛ. Shi miŋmɛɛ nɔ fɛɛ nɔ he, bɔ ni afee koni wɔkɛ wɔmama afi wɔmama naa, ni wɔkwɛ akɛ tɔlɛ kɛ deŋme ni Osu egbo nɛɛ, ani wɔbaanyɛ wɔbua nɔ ni eshwɛ naa lo? Wɔkpa fai. Etɔ bii, etɔ hɔi, etɔ yeimɛi, etɔ hiimeji. Osu lɛ ekpa fã. Fɛɛ jɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔnii ashinumɔ ni wɔnaa mli hewɔ lɛɛlɛŋ. Tamɔ bɔ ni mɔ ko kɛɛ, ekɛɛ wɔta gold, shi wɔyɛ lotto paper ni wɔwɛ lotto ni wɔna tu shwɛ. No gold lɛ oma shi yɛ wɔhiɛ nɔ, shi wɔnaa. Eyaje yɛ shɔŋŋ. Ekomefeemɔ nɛɛ etsa nɔ kɛya. Ekomefeemɔ nɛɛ ebashi bu. Ni lɛ diɛŋtsɛ ekomefeemɔ nɛɛ Nuŋtsɔ awo mli obɔ. Ekafee fanfare, ekafee nɔ ko ni wɔfee ni efee fɛo, shi efee nɔ ni he hiaa. Nɔ ni maŋbii baana wɔhe sɛɛ, jeee wɔ wɔbaana he sɛɛ. Bɔ ni afee koni wɔsɛɛ kɛ wɔho yɛ gbɛ nɔ, akakɔ tɛ atswa wɔ. Shi akɛɛ akɛ anya wɔhe. Koni akɛɛ akɛ lɛɛlɛŋ ni amɛfee ekome lɛ, maŋ lɛ tee hiɛ, ni amɛfee ekome lɛ, lɛɛlɛŋ wɔ diɛŋtsɛ wɔna akɛ Osu lɛ etsake. Mɛi ni yaa skul ana skul ni amɛya. Wɔbii ni naaa nitsumɔ ana nitsumɔ ni amɛtsu. Onukpai ni amɛnaaa nii amɛye, ni amɛnyɛɛɛ amɛwo hospital tamɔ wɔ, amɛna eko ni amɛkɛwo. Wɔnyɛ wɔfee nibii srɔtoi wɔha maŋ. Nuŋtsɔ jɔɔ Osu kɛ nibii babaoo. Wɔhiɛ wɔye akɛ shi jɔɔmɔ ni ekɛjɔɔ wɔ efeko efolo. Esuɔmɔnaa ji ŋmɛnɛ. No ŋmɛnɛ kɛ mi kɛ bo fɛɛ wɔyɛ biɛ nɛɛ, wɔnitsumɔ ji akɛ wɔbaasɔmɔ Osu, wɔbaatsu nii wɔha maŋbii, koni maŋbii ana he sɛɛ, ni Nuŋtsɔ aŋɔ jɔɔmɔ kpakpa ni ekɛjɔɔ wɔ, koni tsɛmɛi hu ana toiŋjɔlɛ yɛ amɛwɔhe, ni amɛŋɔ jɔɔmɔ amɛjɔɔ wɔ. Tswa ni omanye aba. Yoo, Tsɛmɛi. Yoo, Tsɛmɛi. Wɔmiikpa nyɛ fai, nyɛhaa biɛ ajɔ. Kɛ mɔ ko to mli, kɛ oto mɔ, to. Ni amɛkɛ amɛfulu kpa mli. Ni kpa kɛ lɛ bi tso. Nɔ lɛ baagbo ena mli to. Koni mɔ aya bi. Agoo, Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Abɛ jaase kɛ eshɔ di akɛ shi. Bɛ lɛɛlɛŋ kɛ ni oshia ni enyɛ kɛ. Amɛkɛ amɛweku nukpa nyiɛ, wɔmiisumɔ ni lɛ hu amɛwo. Akɛ gbɛ ka. Nuumo, agoo, tutu yi. Yoo kɛ wɔ nɔ. Yoo, wɔ tu egbɛ. Nyɛfɛɛ, nyɛfea nyɛfea yɛ shikpɔŋ. Nɔ ko tɔ ni wɔbaanyɛ, nɔ ni ayɛ, nɔ, wɔgbla, wɔnibii srɔtoi, srɔtoi. Ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ, wɔbaagbɛ naa biɛ. Nɔ gbɛ naa nɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ aya pɛpɛɛpɛ. Aduafoi kɛ nɛɛ, asafoiatsɛ nɛɛ kɛ nibii, wɔfee nɔ fɛɛ nɔ, ni sa ni afee, ni nɔ fɛɛ nɔ anu. Wɔfee, ya tɔ nɛɛ, wɔna biɛ. Ebe akɛ, kɛ nɔ ko ɛ, nɔ fɛɛ nɔ, nɔ ko naa ni ehiɛ, ba ni owa bi, onɔ ko wɔfee ni. Nɔ fɛɛ nɔ ni baate sa, wɔbaafee. Nɔ ko nɔ ko bɛ, wɔnyɛ wɔtue ni. Tswa. Kɛ nɔ ni nuumo lɛ jɛ, magbla mli fioo, kɛkɛ bɛkɛ. Wɔ ekɛɛ eda odaa mɔ. Kɛ niimɔ naa ni maŋkɛ ni, kɛ fanye ni. Egbɛkɛ ni, dani ŋmɛnɛ wɔbashi, ŋmɛnɛ wɔbashi. Wɔ eda mɔ fɛɛ mɔ. Moŋ, kɛji nɔ ko yɔɔ naa ni ekpaa kpaa, bɛ ni otsɔ bɛ ko, eni oyɔɔ naa kɛ, abaja, aja ni ya. Wɔ eda mɔ fɛɛ mɔ. Etswa, omanye aba. Abɛ, jaase kɛ mibi akɛ ale nɔ kɛ mɔ ko yɛ hawo. Yoo, tsɛmɛi. Yoo, tsɛmɛi. Akɛ ni tee ni kpɛ ni, amuna, akɛ shi, nɔ ko bɛ ni abɛ nɔ. Akɛ shi, wiemɔ fɛɛ ni ehiɛ fɛɛ, ejɛ, osia ni wiemɔ, ewie nɔ fɛɛ nɔ ni sa ni ewie. Ŋaawoo lɛ, eyɛ daa, ŋaawoo yɛ daa, kɛji ŋmɛnɛ, ekolɛ, ŋaawoo baa lɛ jɛ. Fɛɛ mɔ, bianɛ too nɛ wɔfee ekome. Onyɛ ofɔ telephone ko, obaanyɛ otswa lɛ. Onyɛ osa lɛ, nɛkɛ nɔ nɛkɛ, naa ko wɔfee nɛkɛ nɛkɛ. No ŋaawoo. Wɔ ŋaawoo yɛ daa, kɛ mɔ onyɛ owo lɛ ŋaa ŋmɛnɛ biɛ. Obaanyɛ gbɔ, aloo be ko gbɔ, obaanyɛ owo lɛ ŋaa. Tswa omanye aba. Yeah. Sani eshɛ, jaase fɛɛ kɛ wekumɛi fɛɛ ni bakpe shi yɛ biɛ nɛɛ ya. Lɛɛlɛŋ, eyɛ leebi, wɔteŋ mɛi pii wɔshishi ya, wɔshɛko shia. Wɔ, kɛ nɔ ko feemɔ bɛ dɔŋŋ, akɛ, wɔbaafa, koni wɔkɛ wɔnitsumɔ aba. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Otsɛmɛi kɛ. Bɛ jaase kɛ eshɛ nyɛ akɛ, kɛjɛ leebi lɛ, wɔnyɛ nitsumɔ ko, wɔtee srɔto, srɔto, wɔbashɛ biɛ nɛɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, kɛ nɔ ko feemɔ bɛ, obaafa koni afa. Koni. Efee mi akɛ shi, wɔ fɛɛ wɔle akɛ shi, wɔtsɛ ni ji, wɔ Nii Kinka Dowuona, Sumatsɛ. Etee hiɛmɛiji abɔ. Ni wɔbote biɛ nɛɛ nyɛna, bɔ ni biɛ nɛɛ nyɛfee. Lɛɛlɛŋ, wɔ fɛɛ wɔta yara. Ŋmɛnɛ ni wɔtsa yaa nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔsane. Wɔgbele Book of Condolence. Wɔta biɛ, wɔbata hiɛmɛiji, abata biɛ. Ni amɛ receive mɛi ni ba. Kɛjɛ no sɛɛ, agbɛnɛ dani kpaako abaata shi. Wɔwo yɛ no wɔkpa kɛ te wɔya lɛ tɛŋŋ. Wɔ amaniɛ fioo ni yɔɔ biɛ nɛɛ ji akɛ shi, ebi fɛɛ biɛ, wɔyɛ biɛ. Ni wɔkpa mli agbɛ. Mɛi ni ba ni amɛba sign Book of Condolence. Wɔ Ga maŋ mli yɛ, akɛ ekomefeemɔ nɔ ni wɔyɛ. Wɔ fɛɛ wɔtsa mli, wɔkɛkpɛ gbɛjianɔ. Amɛjwɛŋmɔ ni amɛyɛ, amɛkpa wɔ, koni wɔkɛfata wɔnɔ, koni wɔkɛfã gbɛ. Tswa nyɛ aya. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Otsɛmɛi yɛ. Bɛ jaase naa yɔɔ kɛ eshɛ nyɛ akɛ, bɛ kɛ nyɛbaana ni wɔtara biɛ, wɔyɛ yara mli. Bɛ on the 5th February lɛ mli, Nuumo lɛ eba biɛ kɛ maŋtsɛmɛi bakpe. Ni atra shi ni asusu bɔ ni abaafee ni maŋ abakwɛ maŋ babaoo ni. Shi 5:30 mli eshi biɛ akɛ eya shia. Shi be ni atswa naa nɔ ko kɛ wɔ nuumo wiemɔ kpakpa. Ahu lɛɛlɛŋ, wiemɔ nɛkɛ phone nɛɛ ni wɔyɔɔ kɛ nibii nɛɛ, efee yamɔ, be ni obaajie nibii egbɛ. Shi naa wiemɔ kɛ bɛ mli. Hewɔ maŋ hu dani oha announcement. Dani on the 19th fɛɛ, wɔkɛgbele book of condolence lɛ. Hewɔ daa be kɛ be fɛɛ be lɛ, wɔyɛ biɛ nɛɛ ni mɛi baa ya naa. Hewɔ bianɛ ni wɔfee ekome lɛ, wɔfɛɛ wɔnitsumɔ ni. Hewɔ wɔha ni eshɛ. Yoo, bɛ bɔ ni tsɛmɛi ni kpee kɛɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Yoo, ni Osu ahene baawie naa. Efee maji tamɔ bɔ ni minyɛmi nuu wie, miji palɔ ni wie nakai. Wɔ fɛɛ wɔle nɔ ni eba. Nɔ kɛji wɔba biɛ nɛɛ, klɛŋklɛŋ nyɛ biɛ dani wɔba. Wɔbaaha nyɛ kpo. Klɛŋklɛŋ. Dani agbɛnɛ wɔ fɛɛ wɔbaaha wɔhe afee nɔ ko. Koni tamɔ bɔ ni ewie, wɔbɔ mɔdɛŋ, wɔkɛ ekomefeemɔ aje shishi, ni wɔkɛ ekomefeemɔ agbe naa. Nyɛ biɛ nɛɛ ni wɔba, tamɔ bɔ ni mikɛɛ, shi biɛ tamɔ nɛɛ wɔbafata mli. Wɔ ŋaawoo ni sa, nɔ ni eshwɛ fɛɛ, agbɛnɛ jeee nyɛnɔ dɔŋŋ, shi wɔ fɛɛ wɔnɔ, ni wɔbaakwɛ, ni wɔtsu lɛ ekome, koni naagbee shidaa ni sa, kɛ anunyam ni sa, eba, ni ebabla Osu. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Otsaame yɛ, wɔnu bɔ ni Osu ahene ni kpee kɛɛ. Obɛ, jaase fioo ni Osu ahene ni kpee kɛɛ. Ni otsaame yɛ biɛ. Bɛ, jaase kɛɛ, eshɛ yɛ ja kɛ bɛ wɔkɛ nyɛ fɛɛ kpo. Yoo. Nyɛyiwaladɔŋŋ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nyɛkaamɛ. Abɛ, yɛ ni wɔshɛ, yɛ ni wɔkɛ hiɛmɛiji adromɔ naa, wɔkɛ nitsumɔ eba naagbee. Ni yɛ ni ajɛ naa kɔtsu ɛ, wɔbaajɛ jɛi nɔ ni wɔkpe kɛshi, koni atswa shi. Ekɛ nɔ ni wɔyɔɔ feemɔ, wɔfee. Ani eshɛ. Yoo. Oyiwaladɔŋŋ, oyiwaladɔŋŋ, osɔfo. Shall we please bow our heads in reverence to Almighty God? Our Lord and our God, indeed all praise, all glory, all honor is due unto you. We thank you for this outdooring of Osiahene. Thank you for the life of Osiahene. We thank you for bringing this ceremony to a good closing, Lord. We thank you for a spirit of love. We thank you for a spirit of unity, because that is where you cause your blessings to be. We thank you that indeed good change is coming to Osu, that everybody shall live together in peace and unity, and that God, you shall take the preeminence in all things. We say we thank you. We thank you for the kingdom of Osu. We thank you committing each and every single member, every single indigene of Osu into your hands, Lord. Father God, keep them, keep everybody in the hollow of your hand. Protect them from every harm. We say we bless your name, O Lord, because it is you that has done this and no other. We thank you that even that which the enemy meant for evil, you shall turn it for good. That, Lord God, you shall always have the preeminence in all that goes on. We say we bless your name, O Lord. We bless your name. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Tswa, tswa, omanye abla o. Tswa, omanye abla o. Tswa, gba fi. Yoo, tsɛmɛi. Yoo, tsɛmɛi. Ani shɛ, gbata okunpa, ni yoo ma gba shɔ. Ni wa ni shɛ, ni Osiahene ni. Wɔtsɛ fɛɛ ba ko ese. Fɛɛ wɔyɔɔ biɛ nɛɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Ajɛ ŋwɛi, ni afɔte duromɔ atsɔɔ wɔ. Awo fɛɛ wala sɛɛ tsɛ. Duromɔ ji duromɔ, duromɔ shɔɔ, fɛɛ wa ji duromɔ ni. Wɔshi biɛ wɔya. Tsu wɔkpa wɔtsu yɛ biɛ nɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ etsɔ etsɔ. Ni wɔfɛɛ wala sɛɛ tsɛ. Wɔtswa Osu amashi. Kɛ Osu lɛ, lɛɛlɛŋ wɔfɛɛ wɔle bɔ ni yaa nɔ. Shi mɔ duromɔ naa. Mɔ ni aduromɔ naa. Ŋmɛnɛ, wɔkpa fɛɛ kpa nɔ bla, wɔbabi wɔyi. Agoo, tsɛmɛi kɛ. Wɔshi biɛ wɔya. Wɔshi biɛ wɔya. Tsɛ fɛɛ ni yɔɔ mɔ nɛɛ tsɛ. Shi mɔ fɛɛ mɔ etsɔ etsɔ. Wɔfɛɛ ashɛ wɔshia. Wɔkɛji atsɛ lɛ. Wɔfɛɛ wɔna. Kɛ shidaa ba ni, ayɛ lɛ bɔ, kɛ ayɛ lɛ bɔ. Fɛɛ wɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Tswa, no baje juma bra o. Ni mɛi kɛ namɛi, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, ni mɛi kɛ shɔ. Oi. Sorry. It has been a very long time this castle has been owned. This built on functions all over the place. We have had two or many factions for quite a time. I belong to one of the factions, and therefore, before, there was no way you will see me today as you are seeing me with the other side. But we have sat down and think through. We have thought through a lot of things, and we think that it's no longer important. At least as leaders that are installed, we are to serve our people. We are also to bring development, and that is not of a fight. We are not to bring dispute and confusion, because confusion and dispute benefit us nothing. But we believe that unity is what is actually going to move Osu forward for the benefit of the people. As leaders or as leaders, we are to serve and make sure that our people benefit. Today, what we have done as the Osi Ahene, it has been a very long time, because before today, when you come here and you mention Osi Ahene, one will tell you, yes, he is the Osi Ahene. The other side will tell you he is not. Today, I think I am privileged. I'm so fortunate among the very few traditional office holders or rulers that has been accepted by all in his community. So today, I know when you walk around and you mention Osi Ahene, then Osi Ahene will be one. My purpose is just to make sure that I bring my ideas and support to the table to make sure that we move Osu forward, like I said, for the benefit of the people. Unity is important. We will continue from here. It has not ended yet, because there are other things we need to do still to continue to foster that unity. And I can promise my people that now that I have come, now that I have sat down, I'll make sure that unity reaches every ruling house and we get Osu to one accord to move Osu forward. Thank you. What are some of the key areas you will be focusing on? Yes, Osu is lacking a lot. One may think when they see Oxford and see some of the buildings arising, then springing up around the areas, then Osu is developing. But the people are not developing. There has been a lot of, in fact, education, a whole lot, a whole lot. So it's like we are stuck at one place, and all rest has been fight, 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 fight. Today, I'm going to make sure that I also join hands with the Jaase and the Traditional Council and all other elders to make sure that at least we get education, health facility for our people, because Osu can do it. We can do it on our own. We have enough to take care of our old or the aged. So these are some of the things that I'm going to look at. But I think education is the most important agenda that we're going to make sure we work with. So this is what we do. We do some of these few things and make sure that it works for all. Your final words, your Thanks to the Jaase and everyone that actually played a role in this unity that today we all see. It has taken us a very long time. It has not been easy. The road has been very rough. Many doesn't want it. I'll say few doesn't want it. Many actually embraced it. My side have really supported me. When I talk of my side, before we have old road and the new road, we have Nii Nortey Owuo and Kinka. And today, yes, Kinka is no more. We should have heard of Nii Nortey Owuo trying to beat the war drum. But no, the old man has sat down. He has given his blessings and said, "Nii Osi Ahene, go, see to it that at least unity will come so that we'll be able together to make sure that we appoint, install the proper, the qualified Osu Maŋtsɛ, so that Osu will have the peace that it deserves." This, I think, is very important. But I'll take advantage of this to thank all that played a role in this unity exercise. All and all, especially the people of Osu. I thank each and every one. And the press, I thank you also for coming to support us. Help Osu keep coming and making sure that you will follow this peace process, the unity process, and make sure that it does not break on the way, but it will continue to stay forever, that we all benefit from it. Thank you very much. Yeah, he said no. Okay. Maŋ etɔ. Obɛ nɛkɛ otu, obɛ fɛɛ nɔ, efee fine. Ŋmɛnɛ wɔbaakɛɛ akɛ shi, nyiɛmɔ ni wɔnyiɛ yɛ Osu nɛɛ ŋmɛnɛ. Miida Nyɔŋmɔ shi akɛ mifee one of the few majiatsɛmɛi aloo lumɛi ni ŋmɛnɛ ni wɔdamɔ shi nɛɛ, manyɛ makɛɛ akɛ shi, ŋmɛnɛ kɛ obɔ Osu, no kɛ Osiahene, ebɔ obaana Osiahene kome. Ni sɛɛ ko ni eho be fioo nɛɛ, kɛ obɔ Osu, no kɛ Osiahene, abaakɛɛ bo akɛ, oo, jeee lɛ ni. Mɛnɛ kɛɛ lɛ ni, mɛnɛ kɛɛ jeee lɛ ni. Shi ŋmɛnɛ wɔ fɛɛ wɔna. No tsɔɔ akɛ wɔkɔ wɔ mama kpakpa wɔ. No tsɔɔ akɛ wɔbaakwɛ ni wɔ move maŋ forward. The most important thing, ni wɔfee sure akɛ maŋbii baana yisɛɛ. Sɛɛdamɔ ni maŋbii baana, no ji nɔ ni wɔkwɛɔ. Shi jeee wɔ diɛŋtsɛ wɔ individual self interest. Shi maŋbii ayisɛɛdamɔ, no ji nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ. Ni miheɔ miyeɔ akɛ shi matsa yaa kɛ lumɛi krokomɛi kɛ jaase lɛ, koni wɔfee sure akɛ nɔ ni eshwɛ wɔbaafee, koni nɔyaa kɛ shwelemɔ aba aha Osu. Ofainɛ, jɛmɛ nɔ, mɛni ji nɔ ni Osu mɛi baakpa gbɛ kɛjɛ bo jɛi? Akɛ ni bɛ ni efee ekome, mɛni ji nɔ ni amɛbaakpa gbɛ kɛjɛ bo? Nɔ ni amɛkpa gbɛ kɛjɛ midɛŋ ji akɛ shi wɔnibii ni laaje wɔbaala. Ni nɔ ni maŋbii lɛ nine shɛɛɛ nɔ, ŋmɛnɛ amɛnine baashɛ nɔ. Ejaakɛ wɔbaafee sure akɛ the corporate social responsibilities ni esa akɛ nitsulɔi kɛ other organizations ni esa akɛ amɛha Osu lɛ, amɛbaaha. Ŋmɛnɛ ni wɔfee ekome lɛ, nɔ ni makɛɛ ji akɛ, bɛ mɔ ni sumɔɔɔ nitsumɔ, nitsumɔ ni esumɔɔɔ. Shi wɔbaafee sure akɛ wɔmaŋbii lɛ baana nitsumɔ koni amɛtsu nii, bɔ ni afee koni amɛna he koni amɛkɛwo amɛ. Dani ekome. Onaagbee wiemɔ kɛha maŋ. Minaagbee wiemɔ ji akɛ shi amɛbɔ mɔdɛŋ. Maŋbii lɛ fɛɛ bɔ ni amɛfee ekome. Ni ŋmɛnɛ ni wɔna, amɛbɔ mɔdɛŋ. Nakai ekomefeemɔ, edamɔ shi, ewa wɔ. Ni eha ni Osu lɛ aya hiɛ. Wɔsumɔɔɔ hintihinti dɔŋŋ. Mikɛɛ wɔbɛ new road, ni wɔbɛ old road. Mɔ fɛɛ mɔ ni obaa create road ko lɛ, okome too oya nɔ anyiɛ road lɛ nɔ. Shi ŋmɛnɛ wɔnyiɛ one road nɔ. Osu wɔfeɔ, wɔfeee gbɔmɔ adesa dɔŋŋ. Tswa, ni omanye abla wɔ. Yoo, yoo, yoo.